Ning oipik, ning oipik. Karbi Anglong arat atum aphan. La-an ining kachethe, ining keduk anone. Itum Karbi Anglong inut a-leader Sar J I Kathar la-an ahokpet ilitum Karbi akhei aphan kam nangkeklempi. Ilitum ahok amonit aphan chininedet, chongvai thekthedet. Nening dukpik, nening dukpik, ne APHLC remdet aputhak nening oipik, nening dukpik ne. Ne ko-an lone netum ning kacheparong haiji ponji pu ko-an lone ning karong kachepi. Kopi apotlo itum Karbi akhei atum, Karbi Anglong arat atum ahok amonit aphan itum chongvai thekthedet ke. Ning oi-ong, ning oi-ong, ning oi-ong neke. Tuve to dap pen ne an chuche pilang, atumi address lo ne la kedun address lo. Nening oi-ong neke. Ahok amonit aphan itum chongvai thekthedet. Itum rat atum si kechokchelo. Rat atum si kechokchelo. Rat atum si itum chokchedetlo. Ning oi-ong.